Croeso i drydydd penod yn rhydydd cyfres podlediad Eryri. Ysbrydoliaeth ar gyfer y Celfyddydau ydy testyn y rhifyn yma. Ioan Gwilym dwi'n o swyddogion cyfathrebu parc, a gyda mi heddiw mae cyn ddarlithydd mim Brifysgol Aberystwyth, yr uwchraddithydd Bleddyn Huws. Croeso i'r ysgol heddiw. Diolch yn fawr iawn i ti, Ioan. Yn briodol iawn, da ni yn yr ysgwn, achos da ni wedi drafod chydig bach o Beirdd Gwlad Eryri, cartref y bardd enwog, bardd y Gadar Ddu, Hedd Wyn, lle. Dys chi gallu esbonio chydig bach i ni, pa mor bwysig oedd Beirdd Gwlad i ddiwylliant y cyfnod yn ei anterth? Wel, dweud y gwir, pan ti'n meddwl yn ôl am yr 20th ganrif, dyna oes air y Bardd Gwlad, a fysa ti'n diffinio Bardd Gwlad, rhywun sydd wedi eni a'i fagu ac wedi aros yn ei ardal ei hun, yn ei fro ei hun. A wedi cael rhywfaint o addysg elfennol, ond ddim wedi mynd ymlaen i'r brifysgol, ond wedi aros yma yn lleol ac wedi dysgu'r cynganeddion, enghraifft, yn gynnar. Ti'n bod, lle oedd na feirdd eraill hun, wel dysgu'r grefft ynddyn nhw. Ac wedyn, be di pyncia nhw? Wel, bywyd bob dydd yn y math yma o ardal, bywyd gwledig, amaethyddol. Doedd pawb ohonyn nhw ddim yn ffarmio, wrth gwrs, ond doedd amryw ohonyn nhw'n grefftwyr, ddynion busnes, math yna o beth. A mae rhywun yn meddwl am diriogaeth y Parc Cenedlaethol o Ddyffryn Conwy lawr i Bont ar Ddyfi, De Meirionydd. Mae yna geinia o Beirdd Gwlad. Mae rhywun yn meddwl am Selwyn Owen, Huw Sel yn Sbytifan, Wil Mog yn Sbytifan, dra wedyn am Ben Morfa a'r Jer, Robert Jones, Pen Morfa, oedd yn ddyn codi shedia wedi brentisio fel gof, ond yn grefftwr o'r math yna. A wedyn, wrth gwrs, meddwl am y cysylltiad ar ysgwrn, Hedd Wyn, wel i frawd yng Nghyfrath, Morris Cyfanedd, yn Fardd Gwlad. A mi anwyd o ymlaen â Ffestiniog, gadael ysgol yn ifanc, 40 oed, mynd i weithio'n chwaral, a wedyn mynd i ffarmio. A mae'r gyfres yma, ti'n bod, gyfres Beirdd Bro, mae gasgliad o'i gerddi fo'n y gyfres bach yma. Mae sawl un o'r Beirdd Gwlad, mae wedi llwyddo i gyhoeddi gwaith yn y cyfres Beirdd Bro. Gyfres bach ddifyr dros ben. A dyna, wel, hynny di bywyd ei hun, dyna i pyncia nhw, ti'n bod, geni, priodi a marw. A maen nhw'n nabod i pobl, maen nhw'n nabod i cymuned, a maen nhw'n cyflawni, mi roedden nhw'n cyflawni swyddogaeth bwysig iawn, fel cofnodwyr. A mae'r geiriau yma, cofnodi pethau mewn geiriau, a mae geiriau'n parad ydy, maen nhw'n dal i'n hysbrydoli ni heddiw wrth edrych yn ôl ar hanes y cyfnod ac ar natur y gymdeithas glos oedd yn bodoli pryd yna, sy'n wahanol i fel mae pethau heddiw. Dyna be oedd, ydych chi'n meddwl, prif ysbrydoliaethau, achos mae yna doman o Beirdd Gwlad yn Eryri. O yna fwy o Beirdd Gwlad yma o fewn ffiniau Parc Cenedlaethol, dim fel oedd y galw adeg ynny, ond oes o beth am tirwedd yn fwy ysbrydolgar am yr ardal, ta ydi o mwy jyst y diwylliant, ydych chi'n meddwl? Wel, swn i'n dweud y diwylliant, y diwylliant gwledig, a mae llawer o'r diwylliant yna'n seiliedig hefyd ar grefydd ac ar gapeli, felly de. Achos mi oedd y capeli'n fwy na llefydd i addoli ynddyn nhw, achos mi oedd gen ti gymaint o gymdeithasau llenyddol, steddfodag yn y blaen. Felly oedd na rhyw fath o feithrinfa ar gyfer y beirdd yma. Oedden nhw'n cael cyfle i gystadlu, cyfle i adrodd i cerddi. A hefyd rhywbeth arall, na dydy o ddim yn bod i'r un graddau heddiw, gallai ti ddeud bod papura bro yn cyflawni'r swyddogaeth yna heddiw. Ond dwi'n meddwl am papura lleol fel yr Rhedegydd ymlaen â Ffestiniog, yr Herald Cymraeg yn Gaernarfon. O gen ti golofna yna, golofna barddol, ac oedd y beirdd yn gweld i gwaith mewn print yn y colofna yma. Wedyn, o na fwrlwm, o na ddiwylliant cyfoethog yn lleol beth bynnag. A felly oedd y peth wedi wreiddio yn rhan o wead y gymdeithas. Felly dyna'r hanfod dwi'n meddwl. Ydyn, un o'r
Beirdd Gwlad yn mynd i roi sylw penodol i heddiw ydy William Oerddwr. Alla bod dipyn o gynulleidfa ni'n gwybod lle mae Oerddwr, ond ella sa'ch chi'n gallu rhoi chydig bach o gefndir lle mae o, pam bod o mor bwysig i diwylliant y Beirdd Gwlad, ella. Wel, Oerddwr ei hun, mae yna ddipyn o sôn am Oerddwr. Diolch i T.H. Parry Williams, dyna gwir, achos dwi'n meddwl allan mae'r gerdd sgwennodd o i Oerddwr, a mae gan osgrif hefyd am Oerddwr, sydd wedi codi ymwybyddiaeth o'r lle, felly, yn rhan o bwysig iawn o'n treftadaeth lenyddol ni erbyn hyn. Mae Oerddwr wrth odra Bryn Banog, uwch ben, wel, be fysa ti'n dweud, Bwlch Aberglaslyn, Nanmor di'r pentra gosa, dan ni ymhlwy Beirdd Gelart, a teulu yr Huwsiaid, teulu plant John Huws ac Elizabeth Huws, a dyna'r cysylltiad teuluol efo T.H. Parry Williams wedyn a theulu ti'r ysgol. Achos mi oedd Elizabeth Huws, mam Will Oerddwr, yn chwaer i Ann Parry Williams. Ac wrth gwrs, mi oedd Parry Williams felly'n gefndar gosa i Will Oerddwr. Ben fi eithaf chi. TH yn aml gael ei adnabod fel na dyna lle oedd o'n cael ei ysbrydoliaeth mwyaf bron yn ytrach, wel, yn amlwg mae rhaid un ysbrydoliaeth mawr iddo fo, ond yr Oerddwr yn bwysig iawn hefyd. Da chi'n meddwl sut mae, ydy TH wedi dylanwadu ar Will Oerddwr yn benodol? Wel, fyswn i'n dweud bod dylanwad Parry Williams ar ei gefndar yn sicr, ond dwi'n ama hefyd bod dylanwad y cefndar ar Parry Williams. Right, yeah. Achos, ai ti gofio bod Parry Williams di madal a rhyd ddi i bob pwrpas pan oedd o'n 11 oed, i fynd i'r ysgol Sul ym Morthmadog, ac wedyn oedd o'n gorfod aros yno yn ystod y tymor, oedd o ddim yn mynd adra, felly oedd o'n rhyw deimlo agoswydd ar dynfa mater Eryri, ond mewn gwirionedd, oedd o wedi bod yn alltid ers pan oedd o'n 11 oed. Fe oedd o rioed yn byw yn o wedyn yn barhaol. Yn wahanol falla i'w gemdryd a'i gneitherod yn Oerddwr. Mae'r gyfrol yma, casgliad o gerddi William Oerddwr, wel, T.H. Parry Williams yn athethol y cerddi sydd yn y gyfrol yma. Achos oedd Will wedi dangos, o gynnu fo ddwsina o gerddi, wedi dangos rhain i'w gemdar. Ac oedd Tom yn mynd ati wedyn i'w darllen nhw, a mi oedd o'n marcio wedyn, mae hon werth i choeddi. A dwi wedi gweld llythyr neu nodyn gen Tom at ei gefndar yn dweud, ia, mae eisiau chi roed y soneda ar y diwedd, medda fo, a chynnwys y soned Beirdd Gelart yn ola. A mae'n amlwg bod Will wedi gwrando ar gyngor ei gefndar. Doedd o ddim, i fod o'n medru cynganeddu, ond cerddi'r rhydd oedd gynno fo yn fwyaf, a mae o, Will Oerddwr rwan felly, yn efelychu gefndar ac yn canu y soneda yma. Ond meddwl am ddylanwad y cefndar a Will felly ar Tom. Dwi'n meddwl, Tom wedi bod yn y brifysgol, mae sawl brifysgol, dweud y gwir, wedi cael gyrfa academaidd ddisglair iawn ac wedyn wedi treulio blynyddoedd ni yrfa broffesiynol yn Aberystwyth, yn athro Cymraeg yn fanna. Wrth gwrs, oedd o wedi ennill y gadar ar goron ddwywaith hefyd, yn bardd cenedlaethol, oedd o'n brifardd cenedlaethol. Ond eto mae rhywun yn synwyro bod Parry Williams yn cofio am i'w wreiddiau ac yn treulio dipyn o amser yng nghwmni Will Oerddwr, felly, ac yn edmygu fo y math o iaith oedd gynno fo, iaith lafar. Ac wrth gwrs mae Parry Williams ar ôl ennill y gadar ar goron ddwywaith, fatha tasa fo'n cefnu ar y cynganeddion i ryw radda, a mae o'n troi at y mesur ar hyd. Soned yn sicr, a mesur higwm wedyn. A mae iaith o yn llai clasurol yn ddiweddarach yn ei yrfa, mae'n fwy llafar. A falle mae dylanwad y cefndar sydd yn fan yna. Maen nhw'n gerddi, fod eich di sef, maen nhw'n, mae lot o sôn am bobl yn fod oes, maen nhw wedi gwreiddio, maen nhw'n gerddi naturiol a rhwydd i ddarllen, ond mae yna ddyfnder yn hein yn debyg iawn, mae yna themau tebyg iawn yn gwaith y ddau, does? Oes, mae yna, a dwi'n meddwl bod nhw'n agos iawn at ei gilydd. Rhaid, achos oedden nhw wedi cael ei magu ar
ddwy aelwyd grefyddol iawn, ac wrth gwrs beth sy'n digwydd wedyn ydy bod y rhyfel byd cynta'n dod. Tom Parry Williams yn wrthwynebydd cydwybodol, doedd Will ddim isio mynd, ond oedd y ddau ohonyn nhw yn y tribunlys apel yr un diwrnod fel mae'n digwydd. Wedyn mi gafodd Tom ieithrio, wrth gwrs, fel heddychwr a hefyd oherwydd ei waith yn Aberystwyth. Ond oedd Will yn honni bod gynno fo ddinasyddiaeth Americanaidd, achos oedd wedi bod yn byw yn America am ryw 8 mlynedd. A mi ddoth yn ôl, ac wrth gwrs oedd o'n dweud, wel, allwch chi ddim ongorfodi fi fynd i'r fyddin, achos dwi'n ddinesydd Americanaidd, a dyma nhw'n gofyn efo, wel, os gynnwch chi dystiolaeth, a doedd gynno fo ddim. Felly, mynd nath o. Ond oedd o'n un o feirdd y ffosyd, ti'n gweld? A be oedd yn ddiddorol amdano fo, oedd o'n sgwennu llythyrau wedyn at Garneddog. Ac wrth gwrs y Carneddog wedi cyhoeddi cerddi Eryri, casgliad o cerddi Beirdd Gwlad yn Eryri 1927. A wedyn, mi oedd o'n Will o Ffrainc yn anfon y llythyrau yma, ac oedd Carneddog yn cyhoeddi hynny wedyn yn yr Herald Cymraeg, ac oedd ddipyn o ddilyniant iddyn nhw, ti'n weld. Ond mae yna un soned yma, a mae wedi ei chynnwys yn y gyfrol Gwaedd y Bechgyn gen Alan Llwyd ac Elwyn Edwards, cerddi Cymraeg o'r rhyfel byd cyntaf. Ti'n meddwl am gerddi Hedd Wyn, wrth gwrs, gwae fi fy myw mewn oes mor ddreng, y gerdd yna'r rhyfel gynno fo, un o gerddi Cymraeg gora cyfnod y rhyfel. Ond dwi'n meddwl bod hon gen Will Oerddwr yn gerdd bwysig hefyd, syrffedu, soned ydy hi, a lle mo'n tynnu ar ei brofiad. Buminau tua som a thir Peron, yng nghanol brwydrau hyll a thywall gwaed, a hogia Sir Gaernarfon a Sir Fôn yn sgyrion yn yr wtra dan fy nhraed. Deisofwn cyn fy nghychwyn am y drin, pryn bynnag a ddawn ni nôl a'i peidio'n fyw, am dynnu fenwy ffwrdd o lyfrau crin y capal bach, rhag ofn insultio Duw. Ond Beibil hardd yn anreg roed i mi pan ddeithym yn fy ôl o'r rhyfel mawr gan eglwys anrydeddus yr MC am henw wedi dorri ar ei glawr. Syrffedais gymaint ar ei rhodd a'i thryth nes oedi agor clawr fy meibil byth. Wannol, dwi'n gweld hon yn gerdd bwerus. Hogyn o cefn gwlad fatha Hedd Wyn wedi cael ei orfodi fel canodd o hogiau eraill o Gymru a gwledydd eraill wedi cael ei gorfodi i fynd i'r rhyfel. Doeddan nhw ddim isio mynd, o gynnyn nhw'n llawer o ddewis. Ond wrth gwrs, mae gen ti weinidogion hefyd, oedd yn annog yr hogiau mae fynd, ac yn dweud mae hwn yn rhyfel cyfiawn, mae Duw o'n ochr ni. A oedd o wedi cael ei fagu fel Hedd Wyn yn fan hyn yn yr ysgwrn i gredu mae Duw cariad Duw. A dyma fo'n mynd ac yn dod yn ôl ar ôl y profiadau mae gafodd o, a mae o'n gweld be, da chi'n rhoi Beibl i mi'n anreg felly. Da chi wedi cefnu ar eich Beibla, da chi wedi cefnu ar grefydd. Felly dwi'n meddwl bod o'n, wel mi oedd o'n yn dipyn o amheuwr, ond oedd o'n gweld bod amheuaeth yn beth iach hefyd. Wrth gwrs mae yna dipyn o sôn am grefydd i gefndar, a oedd o'n anffyddiwr a'i peidio. Wel, dwi'n meddwl bod Parry Williams, mae daliadau crefyddol oedd gynno fo, oedd o di fagu, fel o'n i'n dweud, ar aelwyd grefyddol, oedd o'n mynychu'r capal pan oedd o'n ifanc, ond mi gafodd yntaid a dreithio hefyd, gan ymateb pobl i'w safiad o fel heddychwr. A rhai crefyddwyr hyd yn oed yn ei feirniadu fo am beidio a mynd oherwydd i fod o'n heddychwr. Dwi'n gwybod mae gen i gysylltiadau teuluol efo Will Oerddwr, achos mae yna ddwy gerdd, un yn hen daid ac un i'w frawd yn hwn, ond yn rhyfedd iawn na syrffedu, ydych chi'n ei ddarllen, di hoff gerdd dad yn y llyfr hefyd. Os gennych chi hoff gerdd yn o? Wel, honna'n sicr, honna dwi'n meddwl. Ond mae yna un arall, fysa dy dad yn cofio'r teulu, dwi'n siŵr, teulu Dinas Ddu. A Thomas Evans Dinas Ddu. Oedd yn gymydog i deulu Oerddwr. A Daniel i fab wedyn yn dal i ffarmio ar ei ôl o. A dyma ti'r math o cerdd yn coffhau Thomas Evans ydi,
Ond mae o'n cyfeirio fan hyn at y gymwynas efo bwlch yna rhwng Nanmor a Beirdd Gwlad, bwlch a Barglaslyn felly, sy'n lle trawiadol iawn. Wrth gwrs o'r rhaid i bobl Nanmor fynd drwy'r bwlch i gael eu claddu yn y fynwant y Beirdd Gwlad. A oedd Wil Oerddwr wedi bod yn gymydog iddo fo, wedi byw, wedi nabod i gilydd erioed, a mi oedd o'n mynd i gneifio, naill ffarm yn helpu'r llall efo'r cneifio ac yn y blaen. Aeth ynta drwy'r gymwynas yn wibiog ar ei hynt, heb sylwi ar ogoniant y ceunant megis cynt. Does dim ond eco lle y bu yn aros mwy yn unas ddu. Hen Gristion cywir ydoedd, dirodres glân ei foes, a'i fryd ymhethau crefydd heb fwlch ar hyd ei oes, heb newid plwy, heb newid tŷ, ar hyd y daith yn unas ddu. Aeth ymaith heb betruso a'i wyneb tua'r wawr, ar bwys ei ffydd a'i grefydd, heb weld y ceunant mawr. A thros y ffin tu hwnt i'r llen, o'r ddinas ddu i'r ddinas wen. A dwi'n meddwl, mae mor syml, Diolch, mae yna ddipyn o ddyndar fan hyn. Mae o wedi marw tro cyntaf erioed o fynd drwy'r bwlch heb i weld. A mae o'n chwarae hefyd ar cyferbyniad rhwng y ddinas ddu a'r ddinas wen. Enw i gartra fo ar nefoedd. A mae'n gerdd syml, ond effeithiol iawn, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl. Mae'n bobl dofn iawn. Swn i'n annog mwy o bobl i fynd i ymchwilio fewn i'r cerddi yma, darllen mwy, achos mae o'n dim yn unig darllen gwaith, da chi, ond da chi'n darllen cofnodion hanes fel da ni wedi sôn yn barod ydan. Hollol, a ddysgu'r gyfrol, dwi'n meddwl bod hon yn gyfrol bwysig, cerddi Eryri. Casgliad yma o gerddi, degoeddwyd yn 1927. Mae yna 237 o beth o gerddi yma gen 83 o feirdd bro Eryri. A canu cartra, dyna oedd Carneddog yn galw'r math yma o ganu. Dwi'n mynd galw nhw'n Beirdd Gwlad, Beirdd cartra. A mae yna rhywbeth cartrefol iawn, achos o bobl, fel o'n i'n dweud, nabod i gilydd, teulu Cwmcloch enghraifft, Edith Evans, teulu Nores Eryri, a'i chwaer Elen Evans. Mae yna gerddi fan hyn gen y ddwy ohonyn nhw, oedd nhw wedyn yn nabod ac yn ffrindiau fo merchaid Oerddwr, sef chwiorydd Wil Oerddwr, a mae gen nhw gerddi at ei gilydd. A wedyn mae yna gerddi eto i Hyw'r Gelli, llyfr o'n, perthyn i ti. Ysdi rhyw gerddi doniol, rhyw droedon trwstan ar math yna beth. Ond be sy'n werthfawr am y gyfrol yma, di bod ti'n cael golwg ar fywyd yn Eryri, yn ôl yn hanner cyntaf ar 20th ganrif, a mae o'n ddarlun cymdeithasol gwych, dwi'n meddwl. Ti'n medru dallt natur y gymdeithas wrth ddarllen rhai o'r cerddi yma. Ac wrth gwrs, dyma rhywbeth i'w ystyried, Ioan, lle mae Eryri? Wel, mae'r parc, tiriogaeth y parc, fel o'n i'n deud ar y cychwyn, yn eang iawn. Ond mae Carneddog yn hon wedi diffinio Eryri'n eitha manwl. Iddo fo, roedd Eryri'n cychwyn ym Mhen y Pas, Pen y Gwryd, i lawr drwy Ddyffryn Glaslyn at Ben y Cob. Felly dyna'r ardal a dyffrynoedd nentydd yr Wyddfa, fel oedd o'n i galw nhw. Fyny am Gwm Croesor, drosodd i Ddyffryn Anlla, mynd gymellad yn Anlla, ond mae o'n diffinio ti o'r ardal, felly Eryri byr mewn ffordd. Ar y nodyn yna, nodyn positif iawn, a beth sy'n ei gytuno fawr efo fo, sydd yn diolch i chi am ddod i gael sgwrs efo ni heddiw, Bleddyn. Diolch yn fawr iawn. Diolch i ti.